aleyküm, sayğılı dostlar! Zamandaşlar programması efirde. Men Arzu Selimova. Epiñizni can yürekten selâmlayım. Deyler ki, bir de bir milletniñ, bir de bir halqnıñ yüregini, onıñ qalbini bilmege isteseñ, bu milletniñ türkülerini diñle, deyler. Bugün halq yırınıñ ustası, Qırımda nam qazanğan artist ve halq yırı aqqında bir çoq şey bilgen insan studiyamıznıñ musafiri olacaq. Tanış oluñız, Afize hanım Kasara. Hoş keldiñiz studiyamızğa, Afize hanım. İşte, Afize hanım, milletniñ yüregi, milletniñ qalbi türküdedir degenleri doğrumı? Ve siziñ hayatıñızda, siziñ ömrüñizde Halq yırınıñ, halq muzıkanıñ yeri nasıl? Ebet, bir halqı bilmek isteseñ, doğru laf, onıñ türkülerini diñe. Ebet, menim hayatımda muzıka, menim küçükligimden muzıkanan men bağlıyım. Ebet, muzıka mektebi, soñra oqul. Soñdan, işte, Qırıma köçken soñ, ebet, maña imkân oldı, maña qısmet oldı. Aslı men onı arzulay edim. Menim ana-babam da arzulay edi, men yırlasam. Çünki istidat Allahtandır, küçüklikten yırlayım men. Afize hanım, siz Abhaziyanıñ Suhum şeerinde doğuldıñız. Qorantañız anda nasıl tüşti? Ve bilem ki, qorantañız muzıkanen de bağlı, öylemi? Böyle sıq muzıkanen bağlı degil. Ebet, er kesniñ ailesinde bizim halqımız aslı istidatlı, yırlağan, oynağan millettir. İşte, Suhum, Suhumda doğğanımı, ebet, aytasız. Babam Orta Asiya sürgün etilgen edi. Sudaq rayonıñ Qutlaq köyünden babam Orta Asiya tüşken edi. Anam, olar ekisi de rametliler. Anam Balıqlava rayonıñ Bağa köyünden. Olar tüştüler Uralğa, Mariyskiy, Mariyskiy SSR o zaman edi. Soñ yollar açılğan soñ, işte, ne zaman halqımız Bir-birini qıdıra edi, başqa yerler qıdıra edi. İşte, babam da kele Suhuma 66 senelerinde, 67 senelerinde anamlar da köçeler Mariyskiden. İşte, o vaqıt babamnen tanış oladırlar öyle Suhumda, işte, evleneler. Orada biz doğdıq. İşte, üçümiz biz varıq, dördümiz. Muzıkağa sevgi, Muzıkağa sanatımızğa sevgi kimler aşladı? Babam yırlay edi. Böyle evde musafir olsa, bayramlarda toplaşsa bizim milletimiz orada var edi bayağı. Ebet, toplaşa ediler. Sofra başına aşap, böyle Oturğan soñ yırlay ediler. Dayım rahmetli, o da yırlay edi. Anam yırlay edi, amma böyle açıq er kesniñ ögüne yırlamay edi. Ev işlerini yapqanda bile qulağıma çalınadı, yırlay edi. Babam yırlay edi. Em özü de böyle uzun maqamları yırlay edi. Onı hatırlayım, amma yazıq ki, babam yoq. Olsaydı şimdi yanımda da, Yırlağanını işiteydim. Alla rahmet eylesin ölgen ketkenlerge ve elbette doğru ayttıñız şimdi babañız sağ olğan olsa elbette böyle siziñ triumfıñıznı da körer edi. Yaqında Milliy akademik teatrımızda siziñ büyük kontsertiñiz keçti çoq güzel keçti ve Siziñ kontsertiñizden soñ teessuratlarıñız nasıl? Elbette, bizim teessuratlarımız çoq güzel, çoq begendik. Siziñ kontsertiñizden soñ teessuratlar nasıl ve mına böyle güzel kontsertlerni yapmağa, teşkil etmege kimler yardım ete sizge? Nu, soñundan başlayım. Maña kimse yardım etmedi, çünki asıl kontsert çoqtan kerek edi yapmaya. Yardım etilmedi maña, amma ileride eger böyle, nasıl aytayım, kontsert yapasızmı diye bir sualler peyda olsa, ebet, yardım soraycam. Bizim yuqarıda, işte, meclis taraftan, bilmeyim, başqa bir taraflardan, inşallah. Yardım eterler, Alla qısmet etse. Artistlerge yardım etken insanlar, yardım etken iş adamları olmaq kereklermi, metsenatlar yani? Siziñ fikiriñiz? Ebet, Çünki kerçekten de kerekler. mına böyle qolay degil büyük kontsertler yapmağa, teşkil etmege. Er bir, er bir incelikni özüñiz tüşünmek kereksiñiz. Bu, elbette, ağır, icatkâr içün ağır. Baqıñ, şi, sanatçı insanlar, olar sanatnı düşünmek kerekler. Nasıl yırlar, bilmeyim, oyuncı olsa, oyunları düşünmek kerek. Tek çıqışta seyircilerniñ ögüne nas çıqmasını düşünmek kerek. Bu diger işlerini, mına, misal içün, bilmeyim, afişalar olsun, reklamalar olsun, başqa bir sanayı nasıl yaraştırmaq içün, oña aslı da ayrı bir insan çalışmaq kerek, orası var. Teşkiliy meseleler, tehnika Ebet, meseleleri. ebet, onı, onı çalışmaq kerekler, yardım etmek kerekler. İş adamları deysiz, ebet, olmaq kerek, yardım etmek kerek, çünki bizim milletimiz saqlanacaq kibi düşünseler, misal içün, tilimizni saqlamaq kerek, bizim dinimizni saqlamaq kerek, urf-adetlerimizni, tarih, ebet, tarihı, ebet de, oña çalışmaq, yardım etmek kerekler, destek yapmaq kerekler. Çünki sanatçı insanların qazanğan paraları, ebet, bilesiz, Bazılerın var çalışqan yerleri, bazılerın aslı da yoqtır. Çoqsuları mına toy sezonı olğanda toylarda çalışalar, bilmeyim, alıp baralar toyları konferansiye olaraq. Onıñ içün yardım etmek kerekler, ebet. Çay başında kördim seni, çay başında kördim seni, Qaşlarından bildim seni, qaşlarından bildim seni, İnkâr etme, sevdim seni, İnkâr etme, sevdim seni, Qartlarım beşin, beşin, vay, vay, Saysa qaynanar beşin, vay, vay, Qartlarım beşin, beşin, vay, vay, Saysa qaynanar beşin, vay, vay. Afize hanım, kene de tekrarlaycam, Milliy akademik teatrimizde kontsertiñizden soñ biz seyircilerden böyle bir teessuratlarnen paylaşıñız dep sualler berdik. Şimdi seyircilerniñ teessuratlarınen tanış olurmız. Keliñiz baqayıq, ondan soñ subetimizge keçermiz. Pek güzel kontsert, çoq sevindim. Pek güzel oldı, sağ oluñ, böyle kontsertler çoqcaraq olsun. Bek begendik, bek balaban taassuratlarnen qaytamız üyge, maşallah Afize hanımğa. Mına balalarını da ketirdik, olar da diñlep bek begendiler, bek meraqlandılar. Begendiñizmi kontsertni? Bek begendim. Alla razı olsun, sağ olsunlar, dünya turğanca tursın Afize, ölmesin. Qartaymasın, ömürlik avle yaş tursın da halqnı quvandırsın. Maşallah, subhanallah, bek begendim. Alla sağlıq bersin. Endi o türkülerni aytmağa, ne dayın, ögrengen bütün şey bar, opıt u da bar, tek sağlıq kerek. Sağlıq bersin, şay etip quvandırsın bütün halqımıznı. Bugünden bugün aytmaq kerek, Afize Kazara Özüniñ yeri bizim Qırım sanatımızda özüniñ yeri bar. Çünki çoq yıldan berli inkişaf etip, Afize Kazara bugünden bugün menim içün büyük quvanç, mına bugün onı şahsiy özüniñ kontserti. Men isteyim, Afize Kazaranıñ icadı daa yükseklerge kötürsün, köterilsin, em de biz onı daima sanada köreyik. Afize Kasaranıñ milliy sanatımızğa qoşqan issesi aqqında, men bellesem, saatlernen laf etme, aytmaq mümkün, çünki o qadar büyük bir iş yapa bu yırcı. Birinci nevbette, men bellesem, milliy türkümizni, halq yırlarımıznı qorçalanmasında eñ büyük hızmetni yapqan insan bu. Baqıñ ki, hiç bir eskiden eski yırlarnıñ unutılmasına yol bermey. Ve olarnı öyle bir maqamınen, öyle bir, ne deyim, halq üslübinen icra ete ki, onı er kes tanıy. Er kes tanıy, çünki bazı bir yaş yırcılarğa eger yırlarımıznı bozıp yırlaylar, sözlerini bilmeyler dep öyle şikâyet etseler, Afize hanımğa böyle şikâyet yoq. Çünki o kerçekten bile ve özü üstünde, mına endi qaç yıllardan berli sanada olsa bile, özü üstünde devamlı turmadan çalışqan bir insan. Ve men bellesem, onıñ yardımınen, böyle bir yırcılarımıznıñ yardımınen halq türkümiz bir vaqıt ölmez, ebediy yaşar. Ebet, sağ olsunlar, seyircilerim, menim içün aslı pek büyük duyğular bile peyda ola. Ebet, menim içün bu, menim yapqan işlerim, yırlağan türkülerniñ, nasıl aytayım, otsenka, demek, bu büyük bir qıymettir menim içün, çoq sağ olsunlar. Dediñiz ki, Afize hanım, artistke elbette yardım köstergen insanlar olmaq kerek, lâkin sanağa çıqqanda ve seyircilerniñ közlerini körgende, olarnıñ böyle bir alğışlarını eşitkende nasıldır yüregiñizde duyğular peyda oladır? Ebet, ebet, çünki bu duyğular aslı böyle sözlernen aytıp olamazsıñ, onı duymaq kerek, amma mına yırlağanda, saneye çıqqanda, ışıqlar yana, men er dane-dane er er kimseniñ betlerini, yüzüni kördim. Kerçektenmi? Valla kördim. Yırlağan sözlerimi er keze böyle, nasıl aytam, alıp ketirdimmi böyle, yırlağanda qabul ettiler, çoq sağ olsunlar. Kontsertiñiz keçti, amma kontsertke, elbette, mına orkestr pek çoq güzel, çalğıcılar güzel çaldılar, olar aqqında mümkün olsa. Ebet, sağ olsunlar bizim ustalarımız, olar maña destek yaptılar, yardımcı oldılar. Cemil bey Karikov, ebet, büyük bir isse qoştı, çünki kontsertniñ tizmesi, türkülerni nasıl soylarını ayırmaq içün, o maña ayttı, sen nasıl türküler isteseñ, men oları tizdim sıraya, yazıp qoydım, cedveli belli edi, olardan saylamaq, ebet, o maña yardımcı oldı. Aslı menim icadiy yolumda Cemil beyniñ issesi çoq büyüktir, çünki biz doquz-on yıldan berli beraber çalışamız. Maqam toplulığı o qurğan edi, meni davet etken edi. Men aslı çoq çastlı, çünki maña bu vazife tüşti. Ebet, men o vaziyeti becergen kibik olsam, men çoq çastlı özümi duyacam. Ustalarımız içün, ebet, belli ustalar yardımcı oldılar. Böyle şekilde kontsertler canlı şekilde, canlı ustalarnen, çalğı taqımnen, canlı yırlarnen bizde olma, bizim halqımız aslı alışmaq oña kerek. Çünki bütün dünyada, ebet, fonogramma olmaq kerek, böyle zamanına köre, vaqtına köre er zaman çalğı taqımı çala bilmez. Amma böyle kontsertler canlı şekilde olmaq kerekler. Em de bizim artistlerimiz, yaş artistler, orta yaşlı soyları, ebet, canlı şekilde yırlamaq kerekler. Çünki, baqıñ, fonogramma güzel, amma böyle çıqıp canlı yırlasañ, başqa türlü qabul eteler insanlar. Onıñ ferqı bar. Saçlım, sarı qaşlım, Yozğatım, sarıcığım Ayşe'm. Bir canım, aman aman, Bir canım, dost ile Ömer canım. Men çoq böyle bir sanağa çıqqan insanlarnen qonuşam. Böyle insanlar bar ki, bizim çalğıcılarımıznıñ, bizim artistlerimizniñ canları kimerde çoq çoq ağıra. Çünki seyirciler tarafından, ükümet tarafından bizim artistlerimizge, Qırımda çalışqan, Qırım sahnesini, Qırım sanatını kötergen insanlarğa böyle bir diqqat ayırılmay keregi qadar. Ya da mına bir de bir büyük böyle bir tedbirler keçse, aman çetten güzel artistlerimizni çağıralar, gonorarları da çoq güzel ola. Elbette, er bir artistniñ gonorarı güzel olmaq kerek, çünki bu ağır iş, men bellesem. Amma Qırımda çalışqan, Qırım sanatını kötergen, Qırım, Qırımnıñ sanatına isse qoşqan insanlarğa da böyle bir diqqat ayırmaq kerektir, men bellesem. Elbette, ayırmaq kerek, çünki baqıñ, aslı neçün kerek bizim Qırım, Qırımda çalışqan, bizim kulturamızı kötergen sanatçılara neçün diqqat ayırmaq kerek? Çünki olar buradalar, bunda, nasıl aytsam, pişeler, halqın arasında. Mına çet elden çağırğanda, misal içün, bilmeyim, Kavkazdan olsun, şimdi aytmayım kimseniñ adlarını, olar içün reklamalar yapalar, büyük bir afişalar, yol boyu, böyle radio taraftan, televideniye taraftan, böyle şou olaraq yapalar onı. Amma bu insanlar qırımtatarca yırlamağan soñ, rusça yırlağan soñ, misal içün, ukraince olsun, başqa tilde olsun, olar bizim Kulturamıza bir isse qoşmaycaqlar. Amma zallar tolu ola. Neçün desem, neçün öyle ola, bilmeyim. Halqımız, nasıl aytayım, vetanperver duyğuları aşlanmasa, Eger öz türkülerini bilmese, ileride ne olacaq ki? Kene de qorantanıñ emiyeti mında pek büyük. Ebet, qorantanıñ emiyeti, aslı ana-babanıñ emiyeti pek büyük. Çünki men şimdi hatırladım, men küçük olğanda, menim ailemde naz edi, onı aytmaq isteyim. Men küçük olğanda, böyle yaz mevsimi olğanda, işte kanikul, Olğanda, çarda bile çapqalasam, küçük olğanda, işitsem, anam qıçıra maña, Afize, Afize! Deyim, belkim bir qabaat qazanğandırım. Çapıp kelsem, anam açmış, radio bar edi o zaman, çıqarğan plastinkalardan, ebet, çoq plastinkalar bar edi evimizde, qoyğan onı da Sabriye Recepovanıñ, a şimdi hatırlayım, Sabriye Recepovanıñ türküsüdi, Qaynana degen türküsü, şaha yırlarından biri. Dinenasıñ sözleri, Anam meni çağırtıp, demek, u plastinkayı qoyıp, maña u türküyü diñlettirdi maña. Ebet, u maña sindi o. Ebet. Çünki anam maña dine dedi. Ebet, ailede öyle terbiye olmasa, öyle terbiye olmasa, ebet, o balalar, o yaş balalar, şimdiki genç balalar, o, bilmeyim, Büyük paralara bilet alıp, 200, 300, 400, 500 grivnaya biletler satıla eken o kontsertlere. Soñ o bala ebet böyle qırımtatar aqiqiy kontsertlere varmaz türküler diñemeye. Çünki anası babası verdi oña biletlik para, o kitti baqmaya, bilmeyim, başqa ecnebiy milletin kulturasını kötermeye, böyle de aytmaq mümkün. Ebet, o vetanperverlik aşlanmasa, o baladan, bilmeyim, o bala diñlemez qırımtatar türkülerini. Afize hanım, elbette, er bir artist sanağa çıqqanda özüniñ icadını kimgedir bağışlay. Siz öz yırlarıñıznı kimge bağışlaysıñız, öz icadıñıznı kimge bağışlaysıñız? Mına yırlağanda neler tüşünesiñiz, neler aqqında böyle bir. fikir yürsetesiñiz? Aslı öz icadımnı, bu büyük laflar tügül, böyle can yürekten aytam, halqıma bağışlayım. Çünki baqıñız, bizim sanatımızı, bizim kulturamızı, misal içün men, biz, mına, yanımda çalışqan ustalar işte, Cemil bey Karikov, biz onı yapmasaq, kim yapar? Kim bu türküleri çıqarır meydana da, yazıp iç olmayan da taşlar? Mına baqıñ, işte, mına ATR kanalında Yırla sazım programması var. Ebet, onda men parasız çalışam. Amma maña sorağanda, neçün sen parasız çalışasıñ? Ya men deyim, ya bu türküleri men yırlap iç olmağanda yazıp qalmağan ol kibik olsa, ilerideki yaş nesiller, bilmeyim, diñlerlermi, diñlemezlermi, amma bu yazılı şekilde qalacaq. Men onı yazıp qal, yırlap, yırlap, yırlamasam, kim onı yırlar? Ebet, yaş istidatlı yırcılarımız var, peyda ola. Amma neçün, neçün desem, zemaneviy şekilde yırlamaya isteyler. İşte, Afize hanım, çoq sağ oluñız. Bizge özüñizniñ güzel icadıñıznı bağışlaysıñız ve men bellesem, Sizniñ mühlisleriñiz daima çoq olur ve, elbette, bizim redaktsiyamız adından mına bu çiçeklerni de qabul etiñiz bizden, bu sizge. Menim aslı icadım halqıma bağışlana. Çünki men doğdım qırımtatar ailesinde, öyle aşlandı maña Vetanımıza, qırımtatar tilimize. Men ne aytmaq ister edim? Halqımız bölünmesin, birlik olsun. Birlik olğan yerde tirlik, öyle atalar sözü var. Er bir qorantada tınçlıq, mabetlik olsun, elbette. Sofrañız bol bereket, ebet, bala-çağa quvandırsın tek bizni, epimizni. Er keze sağlıq tileyim. Menim mühlislerime büyükten-büyük teşekkürlerimi bildirem, çünki menim yapqan işlerim episi halqım içün, sizler içün. Allah epiñizden razı olsun. Sağ oluñız. Çoq sağ oluñız, Afize hanım. İşte, ürmetli dostlar, Zamandaşlar programmasınıñ musafiri bugün çoq güzel qadın, çoq istidatlı yırcı, halq yırınıñ ustası, Qırımda nam qazanğan artist Afize hanım Kasara oldı. Bizim yayınımıznıñ daimiy partnörı Koket kiyim tükânına teşekkürler bildiremiz ve men kelecek aftalarğace sizlernen eñ eyi tilekler ile sağlıqlaşam.